Felicidad. Bienvenido a la cuadra de las promociones de la ciudad bonita. El día de hoy los invito a que lleven la música decembrina, porque recordar es vivir. La Navidad suena a bombas, la Navidad suena a pólvora. Recuerdo de mi infancia cuando los correteaba, que me corretearan, y después yo pues ya con mi madurez resulté correteándolos. La Navidad suena música. Pastor López, Marcuá, Rodolfo Aicardi, Guillermo Buitrago, y que no puede faltar también los villancicos. Todos las llevamos en nuestras memorias porque las estamos escuchando desde cuando éramos niños. Es lo único que no nos ha podido robar la pandemia. Los recuerdos de aquellas Navidades, de aquellos diciembres. Navidad que vuelve, tradición del año.